Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излей эдик. Домбайда халкъла арасы тенгрианство динни юсюнден тюрк тилли миллетлени келечилерини арасында конференция болду. Халкъыбызны белгили уланы, Урунууну къазауатыны ветераны Ёзденланы Адамийни джашы Баймырза арабыздан кетди. Бютеу къралыбызда баргъан «Чистая вода» деген программагъа къошулуп, Къарачай шахарны суу бла баджарылгъан фирмасы къышха хазырлыкъны баджарады. Аллыбызда кюнледе халкъыбызны белгили уланы Байкъулланы Къурманны сыйына атлалгъан спорт эришиуле боллукъдула. Озгъан кюнледе Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну депутатларыны сессиясы болуп, анда республиканы правительствосуну алгъыннгы председатели Озов Асланны башха ишге, пенсион фондну тамадасы къуллукъгъа кетгени себепли, аны орнуна республиканы башчысы Темрезланы Рашид теджеген Аргунов Мурат Олегович барысы да бирден разы болуп къол кёлтюрдюле. Аргунов Мурат алгъаракъда республиканы промышленность бла транспортуну эмда энергетикасыны министри болуп ишлеп тургъанды. Бушуу хапар. Ата джурт къазауатны ветераны, халкъыбызны сыйлы уланы Ёзденланы Адамейни джашы Баймырза 96 джылында джашаудан кетди. Аны джигитлигини, джашау джолуну юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Кёп къыйынлыкъланы юсю бла ётген, джуртун, джамагъатын бек сюйген Ёзденланы Баймырза Уллу Ата джурт къазауат башланнганында, джылы да джетмегенлей, кеси разылыгъы бла, къарнашына келген повестка бла аскерге джуртун джаудан сакъларгъа атланады. Анда ол артиллериягъа тюшеди. Джаула бла сермешиуде уллу джигитлик этеди. Талай кере джаралы да болгъанды. Андан къайтхандан сора Фрунзеде юйдегисин табып, джигер урунуп, аланы асыраргъа болушханды. Азиягъа бардыкъ да, колхозда тракторлада ишлеген бир джангыз эр киши бар эди, Збенко Александр деп, бригадир по броню къалгъан эди. Биз келдик, председатель колхоз чакъырды. «Вожак кимсиз?» — деди да, мени тюртдюле алгъа. «Джашланы джый, — деди. — Ма тамбла огъуна МТС-ге окъургъа барлыкъсыз, тракторлагъа». Айтханча барабыз, окъуйбуз, къайтабыз, келебиз. Бу миллет ючюн кючюн танытды. Ким болгъанын кёргюзтдю. Бютеу ишни къолгъа алдыкъ. Дояркала Къарачай, чабанла Къарачай. Винтрест бар эди уллу, бютеу анда ишлеген къарачай тиширыула. Областной бригадада бригадир Урусов Хасан. Азиядан къайтхандан сора Баймырза кёп уллу къуллукълада ишлеп тургъанды. Ишине толу берилип уруннганы бла атын махтау бла айтдыргъанды. Кеси акъыллы, деменгли, билимли, адепли болгъаны бла юйдегисин да гитчеликден аллай иги шартлагъа юретгенди. Миллетибизге сый келтирген, халкъын бек сюйген Баймырза кёп махтау къагъытла бла медалла, орденлеге ие болгъанды. Миллетине джан аурутуп джашагъан Баймырза джаш тёлю тюз джолда барырын излей эди. Алагъа хар къуру да алгъыш, тилек да эте эди. Аллах бирикдирсин. Бир-бирлерин сюйсюнле, сыйын кёрсюнле. Мен Къарачайгъа аны тилейме Аллахдан. Бу зарлыкъны къоюп. Къарачайны джигит уланларыны бири, Ёзденлени Адамейни джашы Баймырза бюгюн арабыздан кетсе да, аны джашау джолу, этген джигитлиги ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бу кюнледе Домбай посёлокда тюрк тилли миллетлени халкъла арасы тенгрианство атлы динни юсюнден уллу конференция болду. Толуракъ хапар Джанкёзланы Мединаны репортажында айтылады. Бу конференцияны Халкъла арасы «Тилмек» атлы организация къурагъанды. Тенгрианство дин орта ёмюрледе къуралгъанды. Ары тюрк эмда татар, Евразияда, Орта Азияда, тюзледе джашагъан миллетлени келечилери киредиле. Илмучула, тарихчиле кёп Къазахстан, Киргизия, Къалмукъдан, дагъыда башха джерледен джыйылып, тюрк миллетле бир болгъанларын чертген затланы джыйып, тарихни толусу бла билирге нюзюр этгенлерин билдирдиле. Конференциябызгъа къатышхан адамланы, халкъланы, миллетлени юсюнден айтсакъ, бек кёп джерден келгендиле. Якутдан болсун, Алтайдан болсун, къазахдан, къыргъыздан, былайда къалмыкъдан да, Болгариядан да келгенле кёпдюле. Келалмай къалгъанла, бу пандемиямыды, неди, бу палахны хатасындан келалмай къалгъанла да видеоконференция этип, видео бла аланы айтханларына да, аланы оюмларына да тынгылайбыз. Ала да бизни айтханларыбызгъа, затларыбызгъа тынгылайбыз. Бу бизге не береди? Сёз ючюн, энди бу динибизге къайтхынчы, ислам динибизге къайтхынчы, бизни халкъыбыз, Аллаху Таала Адам бла Хауаны жаратхан кюнден тебиреп, тейриге табыннганлай келгенди. Ол да Аллахны аты болгъанды. Ислам динибизге Аллахны ахшылыгъы бла файгъамбар келип, китап да миллетлеге жайылгъынчы, ол заманнга дери да бир Аллахха, бир тейриге табынып тургъанбыз. Алай биз ол ислам динге да неликден къайтханбыз? Ол бизни ата-бабаларыбыз Адам бла Хауаны заманындан бери табынып тургъан динибиз бла ма бу ислам динни арталлыда башхалыкъ жокъду. Кюзгюде адам кеси кесин кёргенча, неда эки къолунгу бармакъларын бирге былай къошханча, ма алай бир-бирлерине келишип, ийлешип турадыла. Битеу анда айтылгъанда, ол ата китабыбызда, сыйлы китабыбызда. Ата-бабаларыбыз табына келген затла да. Тейрини заманындан бизде унутулгъан затла, сёз ючюн, якъутлада сакъланнган затла бардыла, башкирде сакъланнган барды, башха тюрк миллетледе сакъланнган затла бардыла. Бюгюн ма бу конференцияда ала ол кеслерини миллетлеринде, тиллеринде сакъланнган затны бизге эшитдирелле да, биз а оюмлагъан этебиз, хыйсаплагъан этебиз. Бизни жаныбызда, къаныбызда, жюрегибизде, тилибизде не зат сакъланнганды ол затдан. Сора ол бош тургъандан эсе бош айланнган деп бир айталла. Бир сёз эшитдириксе, бир акъыл сёз, зат. Ма былайда ол келгенле да бир зат эшитейик деп келгенле, бизге да бир хапар эшитдирелле да, андан биз байыкъгъан этебиз. Бу кюнлеге дери да тюрк миллетни келечилери кеслерини генетикаларын сакълагъандыла. Былайда жыйылгъанла тюрк тилли миллетле жыйылып, тарихибизни билген бла къалмайын, келе тургъан тёлюлеге тюзюнлей берирге керекбиз. Бюгюн кюнде къарачай-малкъар миллет исламдан тенгрианствону ортасына кёпюр атып, бек сейир байланымлыкъла табабыз, дедиле. Конференция 3 кюнню узагъына барды. Жыйылгъанла энтда бу тукъумлу иш тохтап къалмазлыгъын билдирдиле. Джанкёзлени Медина, Джанкёзлени Мурат, «Джангылыкъла», Домбай. Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Касса 2-96-58. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Скоро в школу? Классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от «Мебели белорусской». Ждём вас! На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса шестого разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон: 8 928 375 81 02. Бу кюнледе Къырымда кёзюулю Кавказ оюнла ётгендиле. Анда бизни спортчула кёп хорламлы орунлагъа ие болуп, халкъыбызны атын сый бла айтдыргъандыла. Бизни республиканы спортчуладан сора белгили кърал фольклор ансамбль «Къарча» тепсеп, кеслерини фахмуларын кёргюзгендиле. Бюгюн биз студиягъа Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, «Къарча» ансамбльни баш балетмейстери Ёзденланы Исмаилни джашы Чораны чакъыргъанбыз. Чора Исмаилович, хош келигиз. Сиз ангылагъандан, Кавказ оюнла бизни республиканы спортчуларыбыз бла артистлерине къалай ётдюле? Бир хапар айтыгъыз бизге. Биринчиси, сау болугъуз чакъыргъаныгъызгъа. Аллах джумушугъузну хаман да онгуна буюрсун. Энди ма бу соруулугъузгъа, кетген джылладан эсе, ма бусагъатда этилген Кавказ оюнла Къырым Республикада, Ялта шахарда бек ариу тюбедиле, бек ариу этдиле. Кавказны ичинде бир немени къоймалла. Дагъыстандан башлап, чеченлиле, ингушлула, тегейлиле, къабартыла, биз, къарачай-черкес, адыгейлиле, сора ары джанында кеслериникин да бир джерини къоймагъанлай чакъыргъанла. 18-ден артыкъ джерден келген къонакъла бар эдиле. Айтылып тургъан уллу ансамбльле, тепсеучюле, казак ансамбльле, ары джанында, бери джанында тюбегенлери, ашатханлары, ичиргенлери, сабийлени тёгереклерине чапханлары. Бусагъатда ол ауруу амалтын, ол медицина джаны бла. Хар нелерине бир сёз джокъ. Барыбыз да къууаныб, мадарыбызгъа кёре бир затыбызны къоймагъанлай, алгъа, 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 бир джерде бетибиз уялмады. Бир затчыкъ былай болду, Къарачай-Черкес Республикадан келген адамлагъа деб, бир терс зат да эшитмедик. Сабийле да кеслерин ариу тутдула. Тамадаларыбызгъа Аллах саулукъ берсин, бек ариу этдиле. Культураны тамадасы, филармониябызны тамадасы Барокъланы Рамазан бу джол бир да кючлю. Сабийлерибизге да мындан ары элтген автобусму дейим да, алаймы бола. Ма алагъа дери бары да профессиональныйми дерикме да, ма керти уста адамланы джыйыб, аллай бир неме болуб элтди. Аллах алагъа саулукъ берсин. Мен джаратдым, сабийле джаратдыла. Айтханларыны, тюбегенлерини бизни биргебизге салгъан, тиширыуну салалла. Куратор дейле да. Бир къатыбыздан бир кесекчикге кетмей къатыбызда тура эди. Ашаргъа барсакъ, андан чыкъсакъ, уллу главный режиссёр дейле да, ма ол чакъырыб болгъан ансамбльлени аллын этерге керекди, ортасын этерге керекди, джабаргъа керекди. Бир джерде бир терс зат чыкъмады бизден. Ол адамла тёгерегибизге, суу керекми? Сора бу неме заманда сабийлеге джукъ болдуму? Биргебизге медсестра дейим да къояйым да. Биз разыбыз. Быллай ариу этилген. Кесибизден да, мындан баргъанла да. Анда да мен быллай затны, мен бек разыма. Сабийле да бек разы болдула. Чоро Исмаил, шо программагъызны юсюнден бир хапар айтыгъыз. Не зат кёргюзтдюгюз, не зат кёрдюгюз, башха миллетле да не зат программала бла келген эдиле, аны юсюнден бир хапар айтыгъыз бизни къараучуларыбызгъа. Энди хаман да адетича алай болады. Хар джерден келгенле кесини миллетини, кесини республикасыны тепсеуюн, джырын кёргюзтелле. Биз да, биз сабий ансамбль болгъанлыкъгъа, биз энди кесибизни айтылыб тургъан Минги тауубуз барды да, джырыбыз. Аны, ол джыргъа мен композиция этгенме. Джашчыкъла чыгъыб джырлайла, андан сора ачылалла, андан сора тобукъгъа тюшген, бармакъгъа сирелген, эм артында да «Попурри» деб бир ариу джырыбыз бар эди да, аны да Сон Тюрклюланы немени сёзлерине ол джыр бла бошадыкъ. Аны былайда Рамазан бла бирге, филармонияны директору бла тёрт-беш кере джазыб, тёрт-беш кере этиб, хар кюн сай, эртден бла ингир, эртден бла ингир, алайчыгъы таб болурму эди деб, Рамазан да алай айтады. Кел, къыйырына ол джырчыкъны къошайыкъ, бу композициянга таб болуб, олтуруб тургъанланы, адамланы кётюрюб, ариу болуб къаллыкъды, дейди. Джазабыз да кёребиз, сау болсун айтханыча. Сабийле бошадыла тепсеуню деб тургъанлай, ол микрофонланы да къайдан чыкъгъанларын киши кёрмегенлей, беш джашчыкъ чыгъыб джырлаб тебирей. Ёрге туруб, къарс уруб тебиреб къалдыла. Машалла. Бир да ариу болду. Къалгъан тепсеучюлени мен айтыб чыгъайым. Тегейлилени айтылыб тургъан ансамбльлери кеслерини миллет тепсеулерин сипин тепселле. Чеченлени айтылыб тургъан ансамбльлери «Вайнах» айтылыб тургъан кеслерини чечен тепсеулерин тепселле. Ингушлула, ансамбльлери атлары «Ингушетия». Бек ариу кеслерини миллет тепсеулерин тепселле. Ары джандан да келген казакла айтылыб тургъан кеслерини миллет тепсеулерин. Къылычлары бла, немелери бла чыгъыб, бёрюклери бла. Андан сора бери джанында бизге джууукъда тургъанла адыгейлиле. Ала да «Тляпарыс» деб кеслерини эскиден къарт тепсеулерин чыгъардыла. Бир да ариу кийимлери. Мен ачыкъдан айтайым, сабийле былай мутхузуракъ кёрюннюк болла деб тура эдим да. Биз, сабийле, бир кишиден артха да къалмадыкъ. Ма ол ансамбльлени тамадалары келиб, къолуму да тутуб, барыбыз да танышлабыз. Болгъан ансамбльлени тамадалары бирге бир 25-30 джылны таныйбыз бир-бирибизни. Келиб, къолуму да тутуб, къучакълагъан да этиб, бу сабийлени ычхындырыб къойма, Чора Исмаилович, къарагъанлай тур. бек кючлю сабийлеринг бар деп махтагъанды, башыбыз кёкге. Сабийлени кеслерин джыйып, тёгереклерине, джашла, тенглерим. Ма былай ходжагъызгъа, учителигизге тынгылагъыз, къарагъыз, тепсеуню къоймагъыз деп кёп. Дагъыда бир айтырым, Рамазаннга сау бол дерим келеди. Барокъланы Рамазаннга, Хамитни джашына. Бизге униформа тикдирген. Чыммагъакъ, былайында немеси, бейсболка дейле да, былайында республикабызны, сыртыбызда Къарачай-Черкес Республика деп, аны алып келирге унутуп къойдум, артда бир неме болса кёргюзтюрме. Болгъан сабийлерибизге мындан баргъан Къарачай-Черкес Республиканы кёргюзтген, бизни культураны джаны, сабийлеге, барыбызгъа да, уллугъа да, гитчеге да, барына да тикдирип чыкъды. Сора барыбыз да бирча кийинип, ол стадионну ичине кирген эдик да, Олимпиада дейле да, им тёппеге. Олимпиададан неме келгенле, миллет бизге къарайды. Кёлюм бла айтама, къошхан сёзюм джокъду. Ма ол къадар ансамбльлени ичи бизге къарайды. Бери сора джашла, тенглерим да: «О, была Къарачайдан келелле, Къарачай чораны ансамбли, Къарачай-Черкес Республикадан келелле». Сора аны неме этерим да, главный режиссёрлары, алай айтайым, Сергей Владимирович. Сабийлени кёред. Сора акъылдан гитчечиклерим да бир алты-джети балачыкъ бар. Гитче, джангы келгенле. 3-4 джыл тепсейле, аллай уллу джерге биринчи кере чыгъалла. Сора Сергей Владимирович айтады: «Чора Исмаилович, бу джашчыкъла не этелликле?» — дейди. «Тохта, сахнагъа чыкъмагъа къой», — дейме. Сора сахнагъа чыкъдыла да, чакъырды да, кечмеклик тиледи. Мен бош соргъан эм сеннге аны, Чора Исмаил. Мен айтып къояйым, бир адамдан уялмай, бир адамдан тартынмагъанлай, махтанырча болуп алай келгенбиз. Кесимден былай алгъыш этерим келеди, эркинлик бар эсе. Министерствобуз ачха бла кюрешгенле, министерствобуз спорт бла кюрешгенлеге, культураны министерствосуна мен бу джол бек разыма. Аллах алагъа саулукъ берсин. Ма бу джолдан аман болмагъанлай, хаман джюрюп турурча Аллаху Тагъала аны берсин. Аллах амин десин. Къарачай шахарны водоканал управлениясы къышха хазырлыкъ ишлени тохтаусуз бардырады. Мындан алда Чотчаланы Ахмат ары барып, иш къалай баргъаныны юсюнден хапар соруп къайтханды. Къарачай шахарны суу бла баджаргъан водоканал организацияны тамадасы, Къарачай-Черкесияны ЖКХ-сыны махтаулу къуллукъчусу. 40 джылгъа джууукъну ичинде Къарачай шахар бла аны тёгерегинде тургъан эллени таза суу бла баджаргъан Къочхарланы Сейитбийни джашы Джашарбекни мында къой эсенг, бютеу республикада да, тап тыш къраллада да аты махтау бла белгилиди. Ол кесини ишине толу берилген, миллетни джарсыууна джанын аурутуп къарагъан аллай адамланы бириди. Бюгюн да мара аягъында суу баргъан быргъыланы ауушдуруп, тешилген джерлерин джаматып, адамланы джарсыуларына къарайды. Джаз келгенлей къонакъгъа сразу къышха хазырланыу деген программаны алабыз, кесибизча. Алайын этсек, былайын этсек, алайда ол трубаны быргъыны ауушдурсакъ, былайгъа бу затны салсакъ деп оюмла этебиз да. Ол оюмланы немелери барды, сроклары, болджаллары. Алагъа кёре атлап барабыз бюгюн кюнде, Ахмат. Но артха къалгъан немебиз джокъду. Бюгюн кюннге талай джумуш этилгенди. Бек хаман бизни инджилтип тургъан бир базарны, Нижний рынокда тапсыз джерибиз бар эди. Алайда 329 миллиметровый быргъыбыз. Алайда, хаман алайда саулай чиримегенликге, анда-мында бир джерчиклеринден блуждающие токи деп болады, ФУКО. Эрозиягъа берип аны, алайдан джылда бир-эки кере къаза эдик. Хаман алай этип турмайын, быйыл алайын 40 метрни къазып бери чыгъарып, ауушдурдукъ. Аллай джерлерибиз бир джерде 10 метр, ну, бери шахтада да, ол да биз, ары да биз къарайбыз. Тегейлеге да биз къарайбыз. Талай джерде алайда 5, 10, 15 метр аллай джерлерин да джамагъанбыз. Ала бар ол къышха миллетни суусуз этмейин деп, бир джылда да, къайдам, къыш къоймагъанбыз деп айтама суусуз шахарыбызны. Энтда талай джумушубуз аллындады. Ала биз ноябрь айгъа Биринчи къар тюшюп, къайдам, суу да чёгюп, чёгерин иги. Анга кёре эки джерден алабыз биз суу, скважиналадан алабыз, 21 метр джерни тюбюнден 16 скважина. Ол бек татлы, иги, къара суу дерча, подрусловая вода. Къайдам, жёсткий да тюлдю, 2, 3 единица жёсткости, 14, 15 тюлдю. Сора аны себепли дагъыда къыш чилледе, джай чилледе да джетмей къалгъан болса, къыш кранланы ачып къоялла. Частный сектор, Мараево болсун, Халилово болсун, Тегейле болсун, бир шахтада ма былай бир кесек оюмла тюшюрелле бизге. Мал ючюн деп подпиткабыз бар. Сора биз сууну бактерицидный установкала бла чише этебиз. Аны тышында айтырым да, излегеним да, бизни кёп немебиз канализация стокла болалла. Аланы перекачкалары бла 2 километр бла джарымны городну, Теберди кёпюрню, алайдан бери Очистнойлагъа дери 2 километр бла джарымды. Насосларыбыз эскирек болгъан элле. Эски болгъан элле. Сора, неме, Альберт Асхатович келгенде, Доттаев, бизге берилген ачхадан, бюджетни бизге долгундан эки джангы насос алып берди. Анга бек къууанныкъбыз. Алайы былай иги джабылды ол неме. Очистнойларыбыз городда, ала да ишлейдиле тохтаусуз. Алагъа да 100 киловаттный бир двигатель алып берди. Ала бек керек затла, ма аллай амалсыз затларыбызны оны болушлугъу бла бир кесек аланы да джапдыкъ. Айтханым, этиллик затла кёпдюле, хар затыбыз да иги болуп бара болмаз. Къайдам, джетишдирмеген затларыбызны миллет кёреди, терс затыбызны да ангылайбыз, тюзетирге кюрешебиз, этген да этерикбиз, ол бизни ишибизди. Бургъуларыбыз эскидиле, саулай Эресейде алайды бары да. Ну, чыкъгъаны, ма бюгюн джашланы ийгенме Мараевда. Келдиле да, суу чыкъгъанды алайда дегенлеринде, ма алай-алай джамап барабыз, тамблагъа къоймайбыз. Заявка келгени бла келип, джашла тындырып кетип туралла. Джамайдыла бургъуланы. Къалгъан джерледе ауушдуралла, ауушдурурлукъ джерде канализация болсун, суу болсун. Аллах айтса, айыпсыз джазгъа чыгъарбыз, келир джазгъа деп, акъылыбыз алайды. Джашарбек ишге келгенли кёп джангылыкъла этгенди. Россияны «Чистая вода» деген программасына кёре, Къарачай шахар бла аны тёгерегинде джашагъан эллеге ариуланнган кирсиз сууну берирча насос станцияла, джангы уллу быргъыла 7 километр бла джарымгъа дери салгъанды. Ала бла суткагъа 12 000 кубометр суу барады. Аллах разы болсун Джашарбекге. Джашарбек тындырады ол джанын. Ишин этеди, ишин билген этеди Джашарбек. Ишин биледи. Былай джашларыбыз кёп болсунла. Аллах саулукъ берсин Джашарбегибизге. Джашарбек айтханнга кёре, къышхы сууукъла тюшгюнчю, шахарчыланы, аны тёгерегинде элледе джашагъан адамланы хар бирини юйюне суу тохтаусуз барырча этгенди. Чотчаланы Ахмат, Бердилини Расул, «Джангылыкъла». 1 октябрдан 3 октябргъа дери Черкес шахарны Юбилейный спорт къаласында Байкъулланы Къурманны сыйына аталып миллет тутушдан эришиуле боллукъдула. Ол къалай ётерикди, анда кимле боллукъдула, къаллай сыйлы саугъала боллукъдула, Халкечланы Зумратны репортажында айтылады. Къарачайны атына сый келтирген онглу, болумлу, сыйлы, халкъына джарагъан уланлары кёпдюле. Аллай адамла джашаудан кетселе да, аланы этген иги ишлери унутулмайдыла. Джамагъатны ичинде атларын ёлюмсюз этип керти дуниягъа кетген джашларыбызны бири, Байкъулланы Хасанны джашы Къурман, игилик эте билген халал джюрекли адам эди. Аны сыйына аталып, Черкесск шахарны Юбилейный спорт къаласында миллет тутушдан ачыкъ турнир боллукъду. Октябрны 1-инде спортчула келип тюберикдиле. Октябрны 2-синде эришиуле байрам халда, кёп сыйлы къонакъла да келип, башланныкъдыла. Октябрны 3-сюнде уа алчы орунла алгъанланы алгъышлап, сыйлы саугъала берликдиле. Баш оруннга ие болгъан спортчуланы уа машина сакълайды. Миллет тутушдан бардырыллыкъ бу турнирде баш судья, дунияны миллет тутушдан беш кере чемпиону, Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты Акъбайланы Ренат боллукъду. Энди бизни бу къарачай тутушубуз къарачай миллетге хар болгъан тутушларында фундаментлери болады. Вольный борьба бла кюрешгенлеге, дзюдо бла кюрешгенлеге, именно къарачай тутуш, ма, бизни башха миллетлени ичинде бир тюрлю этеди. Къарачай тутуш бизни къаныбызда болгъан амалды. Бу турнирни этиле тургъанына бек къууанама. Къоюлуп тура эди кёпден бери. Бу турнирибиз этиле тургъан адамны юсюнден бек кёп иги хапар эшитгенме. примерле бла этилгенине бек уллу къууанама. Ол турнирде мени баш судья этгенле, болгъан къарачай тутушну сюйген миллетни барын да сакълайбыз, чакъырабыз. Халкъыбызны онглу, сыйлы жашы Байкъулланы Къурманны сыйына аталгъан миллет тутушдан эришиулеге барыгъызны да чакъырабыз. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъларыбызны бошайбыз. Сизни уа ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада къачхы кюнле сууукъдан сууукъ бола барадыла. Бюгюн тамблада жауумлуду. Орта тергеу бла хауаны жылылыгъы кюндюз 10-12 градусха дери тюшгенди. Кече да 6-7 градус боллукъду. Тау районлада уа къышны аллы келгенди. Тау башлагъа, ёзенлеге да къар къатыш жангур жауады. Кюндюз 5-6 градус жылы болса да, кече уа сууукъду, 1 градус. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн булутлуду, ингир ала жангур жауарыкъды. Кюндюз 12-13 градус жылы болса да, кече уа 5-6 градусха дери тюшерикди. МЧС-ни къуллукъчулары бу кюнледе жауунла жаууп, жолла тайгъакъ болгъанлары себепли, таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.